Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi manna alaina bil iman wakhtassana bidinil Islam. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sayyidi waladi Adnan wa khairil anam, wa ala alihi wa ashabihi masabihidh dhalam, wattabi'ina lahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumil ma'adi waz ziham. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang mulia habaib, banyak yang hadir. Yang mulia ulama, masyayikh, para ustaz, ru'asail qaryah, lebih-lebih akhina Al-Fadil Habib Mahdi bin Muhammad Al-Haddar, selaku pimpinan Jam'iyah Ratibil Haddad, lebih-lebih malam hari ini memprakarsa satu kegiatan yang sangat mulia, adalah majelis sholawat. Sè molja Habib Mahbub bin Syekh Abu Bakar bin Muhdar bin Syekh Abu Bakar. Sè molja Habib Ami bin Agil Al-Makhdali. Di samping saya, sebelah kiri, Yang Mulia Habib Ja'far bin Abdullah Al-Idrus. Habib siapa lagi? Tidak ada. Akhina fillah Al-Mukarram Kiai Agus Muhibbullah Khalil, beserta para ustadz-ustadz, walaupun tanpa tafsil, Allah lebih mengetahui akan maratib masing-masing. Tidak saya kesampingkan Bapak Kepala Desa, Saudara Imron, yang barusan kita dengar kata sambutannya sangat merasa bahagia dan merasa bangga dengan kedatangan para habaib dan rekan-rekan yang sedianya untuk bersolawat dan sudah dilaksanakan, beserta para perangkat dan staf. Panitia pelaksana sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Lerres, Pa', èngghi, kemma orèng atèngghi. Dhengarraghi. Insyaallah. Bahwa sholawat ka'dinto membawa, menumbuhkan barkatal umur wal arzak, bahkan wal ahwal. Sekaligus sholawat baik untuk pribadi otabâ ka secara umum, sholawat ka'dinto abhâkta aman bân salamet, baik bâdâ è dhunnya ngantos ka alam akhèrat. Selain syafaat, syafaat Ghustè Kanjeng Nabi neng akhèrat ka'dinto lebbi samporna èpersiapaghi. Neng è dhunnya bisaos buktè. Kan mangkana ca-kanca Karangsono sè noro' Habib Mahdi, jam'iyah sholawat terrosaghi. Insyaallah, Karangsono bhâkal makmur. Amin. Langsung, bâdâ sèttong hikayat dâtengnga dâri Al-Imam Al-Mujtahid, Imam Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu ta'ala anhu. Sèttong bâkto katemmon rèng lakè'. Ya Allah. Raksa, Bib. Orèng lakè' ka'dinto setiap atèngka ajhâlân, nèka adâ' polè sè èbâca coma sholawat. Atèngka sè kanan sholawat, sè kacèr sholawat. Dia tidak melangkahkan kaki sejengkal pun, melainkan disertai dengan bacaan, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Dâ'-pendâ' rèya tok. Terrosan ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Atèngka sholawat. Dhâddhi èantek bhâreng imam. Cong, kakè maca sholawat, hal bi ilmin? Kakè tamtona bersholawat rè berdasarkan èlmo apa enjâ'? Mè' adâ' polè sè èbâca. Katemmon kakè du kalè rèya tiap atèngka sholawat tètto'. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ghun rèya sè èbâca, apa dhâsarra, Cong? Pas atanya, "Sampèyan sèra?" "Sèngko' Sufyan Ats-Tsauri." "Oh, Imam Sufyan Al-Iraq." "Sufyan Al-Iraq, bhender." Singkatta pamator, sanèka Imam. Dhân kaulâ kan ta' bu-ambu bâcaan sholawat. Karna dhân kaulâ aghâdhuwân sèttong kejadian asareng ibu, sejarah historis. Manabi kaulâ mengenang, kaulâ enga' dâ' ka ibu dhân kaulâ. Aberangkat dari suatu negara menuju haji. Pas dâpa' neng Mekka, embu' sakè'. Sakè' ka'dinto sakè' sè di luar kebiasaan. Tabu'en ka'dinto kembhâng. Tabu'en ka'dinto malembung. Bân robâna embu' ka'dinto laèn. Aroba kewan yang sangat menjijikkan. Kaulâ la nyangka, "Dhu, embu' sakè' dâ' iyâ. Arè ta' burung embu' rè kabânnya'an dhusa ka Pangèran." Dhâddhi kaulâ ngladhinè saarè samalem, la ta' kellar paya ngantok. Ngantok ju'-toju'. Kambi adu'a dâ' ka Allah, "Ghustè, ibu nyo'on tolong pabârâssaghi." Ternyata kaulâ nyeddhâ. Nyeddhâ ka'dinto pas ngatèla' ondhem sè mutarakimah. Dâri ondhem ka'dinto bâdâ orèng lakè' toron sè sanget ghântheng, pakèyan potè bi tsiyabin bid. Pakèyanna ka'dinto serba putih, ghântheng, bâuna ro'om. Pas toron orèng lakè' ka'dinto apara' dâ' ka ibu kaulâ. Fa amarra yadahu ala batniha fasakanal waram. Èosarraghi tanangnga rèng lakè' ka'dinto ka tabu'na ibu kaulâ, kelpès langsung. Dâina sè aroba hayawan menjijikkan èosap raddhin polè. Dhâddhi kaulâ manjheng, orèng lakè' ka'dinto èsapa, "Panjhennengngan pasèra?" Wa fi riwayatin nèka bapa', bânnè embu', bapa'. Mungkin ka'dinto sè riwayat ka'dinto sè berkenaan kalabân bapa', bapa'. Nèka saporana, bapa'. Tabu'na kembung, ghâlânon. Dâina aroba cèlèng. Èosap bi' rèng lakè' ka'dinto. Pas atanya, "Tuan, panjhennengngan pasèra cè' ghânthengnga? Engko' rèya nabbhina kakè." Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa. Panjhennengngan qad farrajta anni wa an abi. Ajunan malonggar atè dân kaulâ bân dhâddhi sabâb bârâssa bapa' dân kaulâ. Nèka kadhi napa carètana? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dâ' iyâ, Cong. Bapa'na kakè rè kessèt. Bapa'na kakè rè bâk meller." Jân-dhujâna ngakan riba, rè bapa'na kakè. Iyâ, mon cara satèya ribal qard, ngotangè 10 molè 5. Ngakanan renten, rentenir bapa'na kakè rèya. Ngotangè 100, abâli 100. Tapè zaman lambâ', mon neng Karangsono satèya tadâ'. Adâ'. Arè ngajhi. Parkara lagghu' ta' tao engko'. Neng akhèrat ghu'-agghu'. Masalul ladzina ya'kulunar riba. La yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathuhu syaitanu minal mas. Al-ayah, sadaqallahul azim. È bâkto yaumal ba'ats, tombuna manossa dhâri kobhur dina kiyamat ghu'-agghu'. Arèya bâdâ orèng tabu'en kalbuyut. Ajhijjhir. Dhâddhi tabu'en rè rajâna jhâ' bungko rowa. Aghâlubuk essèna tabu' jiyâ. È dhâlem tabu' jârèya hayyat wa aqarib wan nar. Bâdâ kalabâng, bâdâ olar, bâdâ apoy. Orèng atèng-bhuntèng, arèng-jherrèng, bâjâna orèng dâpa' ka mahsyar, nèka èlu'-ghulu', ènyèk-ènyèk bi' orèng, ghi' èghiring apoy. Iyâ jârèya orèng sè ngakanan. Mon maotang ampo. Insyaallah mon ra'yat apa èngghi adâ' ahli ngajhi, insyaallah. Manè' otangnga pèssèna ra, Manè'? Toju', Cong, toju'. Bâdâ pèssè, Cong. Coma tang pèssè rèng ngandung, na'. Dâ, la ngartè? Wis la ta' nerrossaghi. Ayo niat atobhât dâ' Ghustè. Ollè sakejjhâ' bhâi. Moghâ-moghâ dhâddhi sabâb panyebbhârrâ barokah sholawat nèka, Bu. Èngghi. Kaulâ nerrossaghi dhungèng ghellâ', èngghi. Dhâddhi, bapa' dân kaulâ madhângan Ghustè, ya Rasul, dâ' bânnya'an. Iyâ rèya la dilalana tabu'na kembung. Arè ghi' ta' neng akhèrat, kèng bi' sèngko' èyosap, bi' Allah èpabâli polè ala suratihil ula, dâ' ka bentuk robâ semula sè ghântheng, congo' bapa'na tèra' tarètan, kelpès tabu'. Ghustè ta' langkong ausini, kaulâ berri' pessen, Ghustè, nyo'on pesan dan kesan. Sakèrana dân kaulâ napa sè patot kaangghuy èlampaè kalabân dhâbu panjhennengngan, pessen panjhennengngan. Oh, iyâ mon dâ' iyâ, Cong. Sabellum ko' aberri' dâ' kakè, engko' ngabâlâ'â. Kèng bapa'na kakè rè bâdâ istimewana. Kadhi napa, Ghustè? Sèbu'â dâ' remma, mon bâdâ sebbhudhân tang nyama ca'na Kanjeng Nabi, bâdâ sebbhudhân Muhammad. Arèya bapa'na kakè akatha alonca', acerrèng, Cong, maca sholawat. Allahumma sholli alaih. Kan mola mon bâdâ bâcaan sholawat, parammè, èngghi? Mon bâdâ sebbhudhân nyamana Nabbhi, torè ghâtèyaghi. Panjhennengngan mon nyebbhut Syekh Abdul Qadir Jailani, wuh, serentak, semarak, semangat, radhiyallahu an. Padahal Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto toron bân ommatta Ghustè Kanjeng. Mon bâdâ sebbhudhân Muhammad kala' yâ-tayâ. Dhâ' nèka pèkkèr dhibi'. Jhâjhâl coba. Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya bapa'na kakè, mon bâdâ sebbhudhân Muhammad, Allahumma sholli alaih, pas terros maca sholawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Marghâ jiyâ, na', Cong. Engko' dâteng aberri' syafa'at dâ' iyâ rèya. Padahal bapa'na ngakanan riba rèya. Subhanallah. Èyosap, kelpès, dâina ghântheng polè. Kèng terros matè bapa' ka'dinto. Berarti dalam kondisi husnul khotimah. Barokana sholawat. Mon neng akhèrat, jhâ' kodhu neng akhèrat, neng kobhur. Bâdâ orèng meller. Sakèng mellerra orèng sè dhisa rè paèngghi adâ' sandhâ'. Mè' jhâ' ta' patè kenceng èdingngaghi paèngghi. Engko' dhibi' temmo lemmes satèya rè. Du'aaghi paèngghi ka'dinto tarètan, mandhâr bi' Allah selalu èberri' hidayat. Amin. Lebur dâ' ka amalan-amalan sè soleh, sekaligus menjadi teladan dan contoh untuk ra'yatta. Èngghi? Kèng bâdâ cobâna sèttong sè maraghi rosak. Iyâ, jârèya mon la dhâddhi patèngghi pas dhujân abinè. Arèya la abinè duwâ' apa enjâ' ghi? Iyâ. Terro, kèng tako' èketthok, yâ. La, engko' mon enga' jârèya ghi. Neng è Jagalan, Buring-Buring, Malang. Arèya bâdâ orèng abinè duwâ', padahal sè binè' jâ raddhin, sè asal. Molè èsapo'è, jâ' rèng Dâlâtèn duwâ'. Tèdung, ca'na èberri' obât sè mara'aghi, obât penenang, tèdung, nyaman tèdung. Ngala'aghi silèt, ghi. Èketthok ongghu, ca'na neng è Buring rèya. Ghâjâ'. Kiamat pon sadhisa, akhèrra segera dibawa ke rumah sakit, ke kamar operasi, èsambung. Kèng nyambung rè kalèro, sè è attas bâdâ è bâbâ. Bânnè tabhâlik sè è adâ' bâdâ è budi, bânnè sè è attas mesthèna napang è jâ' apa ghentang. Jâ' ghellâ' ra mè' bâlâi ko' rèya. Dhing la bârâs. Ègressa jâ' tabhâlik. Yâ ribut polè. Yâ poko'en patèngghi mon abinè polè tèngghi rèya dina. Dârâ bâli ka ngajhi rèya. Wis ko' ta' nerrossaghi carèta jârèya. Bab sholawat bhâi, tarètan ghi. Bâdâ orèng ta' èkendhâ'in orèng sadhisa. Fasèk, mellèr. Coma istimewana, makè alako ta' ghenna jâ senneng maca Mongghuwâ tao rassana ègrebbek bi' orèng. Nemmo pangèrèman sakonè' ngalèng, èyoyo' sholawat. Salamet. Setiap bâdâ insiden menimpa dâ' ka abâ'na, sholawat. Yâ ghun karo sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sabbhân bulân nerrangaghi neng è masjid bârâ' rèya. Orèng sè èancam rajâ rowa, sè èadhu'on, enga'. Sè buru ka ghunong, pas aghâris kobhurân èangghep pasarèn Kanjeng Nabi, enga'. Bilân loppa sè ta' enga'. Èngghi neng jam'iyana sholawat Habib Umar, mon ta' kalèro. Nèka bâdâ carèta. Tao la marè sabâ' è dinna' tao enjâ', yâ la èdingngaghi marè mandhâr manfaat, ghi. Sampè' duwâna orèng rè jhubâ'. Sakèng lessona selalu membuat resah, gelisah atèna masyarakat, mellèr la, kèng lebur sholawat. Bi' orèng ghi' èdu'aaghi dâr dhuli matè. Ta' abit ghu ta' sakè' ngara mandhi ngara. Sè adu'a Habib Ami mandhi. Matè. Arèya adâ' orèng sè nyalabât, ghi. Sèttong kanan adâ' sè nyalabât, sakèng cermet rèng-orèng. Coma bhâlâna pa'-empa', rassana sabâna ta' nyaman mon ta' cawè-cawè, entar sè mandi'in, mondu'. Iyâ, sè mèkol rèng pa'-empa' rè tho', modina ta' apara', sakèng mellèrra. Iyâ, la èpèkol rèng pa'-empa' jiyâ. La ilaha illallah, kabbhi kasengkar, wa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Malaèkat Mungkar wa Nakir, malaèkat Mungkar neggu' ghâdhâ, malaèkat Nakir neggu' ghâdhâ. Thong-pentong dhâri bessè otabâ dhâri bâjâ. Berrâ'na thong-pentong jârèya mongghuwâ orèng ahli Mina, neng daerah Hijaz, daerah Saudi. Palèng kowat rèng Arab rè rèng Mina. Lanjhâng rajâ. Sanagara Mina jâ apolong, maghuli penttongnga Mungkar wa Nakir ka'dinto jâ' mongghu èbuktèyaghi, jâ' kodhu ngangka', maghuli tho' rè ta' kellar. Lèrè. Mon pas èpenthongngaghi ka rèng Karangsono. Pas cèthagghâ nè'-kènè' ngarèya. Allah. Insyaallah ter persis jâ' kowa katèwèl rowa la. Èngghi napa èngghi? Na'udzubillah, mandhâr salamet èngghi. Malaèkat rè la siap, la. Mungkar, apa, Kir? Dessa'an. Arapa? Ta' osa tarap rè, la. Sè tokang narap malaèkat Mungkar. Ta' osa tanya'aghi man rabbuka, kamellerran rèya, arè la para' dâpa'a. Iyâ ler wis. Dâremma, Kir? Iyâ dâpa' samblèka bingkola. Kanjhengnga dâggi'. Èpalebbhu bi' rèng pa'-empa' èbhendhem. Ghidan sabâdhân cè' rèng pa'-empa', adâ' sennal kènèng dina'aghi. Ta' osa ètarap Mungkar. Dhing èangka' ghâdhi ka'dinto bâdâ khitab dâri Allah. "Inna li hujjah balighah." Sèngko' yâ rè sè serba maha pagghun tang hujjah èpakadâ'. Apa polè kakè Nakir bân Mungkar? Kakè apa ta' memenuhi dâ' ka jhânjhina? Tugassa kakè rèya adalah nyidang mayyit jârèya, mon lulus, jhâ' tokol. Mon bi' kakè langsung èsamblè, ghu'-agghu' neng akhèrat orèng rèya nuntut, kakè alasan apa amarghâ ghi' ta' ètanya'aghi? Èngghi, Ghustè. Iyâ la, tanya'aghi ghâllu, jhâ' moro tokol. Ca'na malaèkat Mungkar, "Dâremma, Kir? Patoron ghâdhi jâ la jhâ' ghi-tèngghi. Tanya'aghi la, jhâ'." Singkat ètanya'aghi. "He, mayyit sè mèller. Man rabbuka?" Coma yâ sowarana ta' dâ' iyâ, ghi. Jhâ' sowarana malaèkat Mungkar wa Nakir èterrangngaghi dâ' neng è kètab ka'dinto. Karra'di. Padâ bi' ghâludhuk sè palèng santa' neng è dhunnya. Pas è dâlem kobhur copè'na nga' jârèya èkadhibi'i mayyit. Dâri lèsan nyemprot apoy, arè mon dâ' rèng fasèk, dâ' rèng monafèk, apa polè dâ' rèng kafir. Mon dâ' ka orèng mukmin, insyaallah, bhunten mandhâr salamet. Amin. Iyâ, mon sowarana Mungkar wa Nakir èsabâ' neng è dhunnya, aghulung dhunnya rè la. Apa polè Karangsono bi' yâr-biyâr ancor ghemmet la. Sowarana Mungkar kerrèngngè bâin, mon èkabbhiyaghi, wo. Nanca' kemmè sè cercer. Jhâ' mongghuwâ. "Man rabbuka?" Dâ' iyâ tok bilâ takerjhât. Subhanallah. Arapa, Bu? Bâdâ sè nancel. Lah, mayyit nèko ètanya'aghi, ghâlâubân. Ghun nangès malolo. Sampè' aromasa padahal engko' matè Islam, tapè engko' ma' ta' bisa ajâwâb engko'. Ca'na atèna. "Man rabbuka, sapa Pangèran kakè?" Kar, jhâ' terrossaghi la sèbât bi' goyan. Apa jhâ' endher ghi' ta' marè rèya. Mendadak, dakhala min zawiyatil qabr rajulun min ajmalin nasi wajha. Dâri bucona kobhurân bâdâ rèng lakè' ngodâ ghântheng. Lah nèka marangko dâ' ka mayyit sè mèller ka'dinto. Pas to'-koto' mayyit. Lah Mungkar wa Nakir ka'dinto ta' katèngal dâ' ka orèng lakè' sè maso' ka dâlem kobhurân. Pajhât èpasamar bi' Allah. Jhâ' ko'-tako' mayyit, jâwâb èngghi. Nèka jâwâbna, "Allahu Rabbi." Atolè mayyit, dhu. Sèra sampèyan, neng-enneng. Jâwâb pon. Mon ta' èjâwâb, ta' salamet sampèyan. Masya Allah. Wa 'allamahul jawab. Adhu, sanèka èngghi, èngghi mayyit, toju' mayyit ghenna. Dinapa malaèkat, "Man rabbuka, sapa Pangèranna kakè?" Èngghi, Allahu Rabbi. Lho, Kir, tao la, Kir, jâ'. Ghellâ' nga'-nganga'an rèng moro tao. Bâdâ sè malaèn, kèng ta' ngatèla' Mungkar wa Nakir. Iyâ, jiyâ, Kar, ajâ' burungngaghi engko' ngebluk rè, Kar. Jhâjhâl tanya'aghi polè, ghi' bânnya' partanya'an. "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabbhina kakè? Wa'-wawa'an polè, èkoto'en bhâreng kana' ghântheng ghellâ'. Mayyit, ta' mabi ngètèk mayyit, nèka makhluk jhughân. Jâwâb, "Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi." Kabâlâ, "Muhammad nabbhi dân kaulâ." Sanèka èngghi. Èngghi malaèkat, "Muhammadun nabiyyi." Boh. Nomer tello'. "Wa ma qiblatuka? Wa ma taqulu fi hadzal rajul alladzi qad bu'itsa ilaik?" Sampè' partanya'an macem-macem nèka. Lonas, lulus, adâ' sè satepalghâ'. Rèng pajhât bâdâ sè malaèn. Iyâ nyaman. Kir, lulus, Kir, jân. La patoron kol-tokol jiyâ, jân. Rèng la lulus, malaèkat duwâ' kèng tatemtona ghubâr. Cè' mongghu, guys. "Ya, ayo, Kar, molè la," jân. "Ya, ayo, molè." Salamet na'-kana', guys. Dhâddhi pas marangko dâ' kana' sè ghântheng. Sampèyan pasèra orèng ghântheng? Singkat, "Ana malakun muwakkal." Kaulâ èngghi malaèkat mayyit. Kèng èotos bi' Allah, ka'kanto pajhât èpanyalinap, ta' pakatèngal Mungkar wa Nakir, tugas kaulâ molang panjhennengngan jâwâbhân atas partanya'anna mayyit. Adhu, marghâ napa kaulâ andi' kamoljâ'ân nga' nèka, kaulâ salamet jhâ' ancor, jhâ' anona remmek ancor, lèndhi dâ' karèna kaulâ rèng ghântheng. Dhâddhi sampèyan malaèkat. Malaèkat dâ' remma. "Ana malakun qad khuliqtu min kasrati sholatika 'alan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ nèka malaèkat mayyit. Bi' Allah ècipta'aghi, èpadhâddhi. Karna èngghi dâri nur bânnya'an sampèyan maca sholawat, ka'dinto bi' Allah èpadhâddhi kaulâ, pas èpersiapaghi maso' ka kobhur, kaangghuy molang jâwâbhân atas partanya'anna Mungkar wa Nakir. Alhamdulillah, nangès tarètan, aprangkowan. Ampon tugas kaulâ marè palèman. Mayyit perna, padahal mellerra orèng. Barokana maca sholawat, ètokola Mungkar wa Nakir burung. Alhamdulillah. Dâ' remma? Ghenna. Ghenna, ayo patamba lebur maca shola. Is, ya jâgâ maca salam, ngghi. Dâ' remma ta' beccè', ta' becca' bengkong. Jhâ' tako' ka aèng, arèya entar pangajiân sampèyan ngo'-ngo', bu'-embu' rowa. Bâdâ sè kadhâjâ ghellâ' ghi' ngonèna lama' ko apa. Tapè arapa mon arao, arowa kaojhânan bi' lap-kèlap padâ aserro, iyâ ta' nyambi lama' ta' apa, bâdâ pangajiân nyambi lama', jhâ' dâ'iyâ ra kana'. Pon mè' ta' lem-malem, moghâ-moghâ barokah èngghi. Can ghellâ', Pak èngghi Habib Mahdi mandhâr lanjhâng omor. Habib Ami mandhâr lanjhâng omor. Habib Mahbub lanjhâng omor. Habib Ja'far mandhâr lanjhâng omor. Kiai Mukhib lanjhâng omor. Trè-santrèna lanjhâng omor. Terutama tèngghina, mandhâr kakè ghi matè dhi-budhi bân ghi. Nyaman. Bhâkku mola tadâ' orèng la matè ghi bân ghi. Nyaman. Adâ' sè mendem ya la dung-tèdungan ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik. Lagu napa, jâ? Ya Rafi', ha, udah lagi. Lah, jangan. Ya Rafi'a syani wa daraji. Bareng. Ya Rasulullah, salamun Anèka mon sè alagu Gus Muhib, oh, nè'mat, sowarana nyaman, merdu. Rèng-kerrèngngè sè alagu, iyâ mon bilân, satèya la boroggak la. Nahnu jiranun bidzal harami, haramil ihsani wal hasani. Nahnu min qaumin bihi sakanu, wa bihi min khaufihim aminu. Ya Rabbu, salamun alaik ya rafi'a Fanta ya ghiratal alami ya uhai. Allah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Aqrabukum ilayya yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan." Jeng Rasulullah ampon ngandhika, aparèng onèng tentang fadilah maca sholawat, mesthè barokah. Mola sampèyan jhâ' sampè' loppa, ya Rasulullah. Salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji. Atfan ya ghiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Ca'èpon Ghustè, sè palèng semma' dhâri tang ommat, apolong sèngko' paghi' akhèrat. Tantona sè lebbi bânnya' maca sholawat, paghi' bhâkal narèma syafaat, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji. Atfan ya ghiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Paèngghi to'-koto'. Dalam kesempatan sè sanget istimewa. Bân untuk nambâi manfaat, bân sè ghellem ngalakonè bân ngalaksana'aghi, insyaallah dâ' budina rezekkèna barokah. Apa jârèya? Bâdâ sè majhâlân sorban. Bâdâ sè takerjhât, jâ' tèko. Sapa sè jâgâ marghâ bâdâ sorbana jhâlân, tegghu' kettè ka na'-kana' jârèya. Arè maraghi soghi rèya, insyaallah, insyaallah. Bâdâ dungngèngnga rèya, kèng karna kalanjhângan burung la. Paèngghi, nyo', tang sorban rèya ampar dhisa. Nyogi. Ara, ghâbây nyèsè dhisa. Sè ngalè kadhung ngènjhâm tang surban, mon adâ' ollèna jhâ' dus-nodusin kana. Yang tang surban larang jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli wa sallim. Torè kami terrosaghi tèngghi. Allah. Sè palèng semma' dhâri sang ommat, apolong sèngko' pagghi' akhèrat. Sè palèng bânnya' maca sholawat, pagghi' bhâkal narèma syafaat. Ya Rasulullah, kaangghuy masjid, kaangghuy masjid. Bânnè kaangghuy tèngghina. Kaangghuy masjid. Bânnè kaangghuy Habib Mahdi. Ya 'adfatan ya jiratal alami. Iyâ, coma rè kambi èdingngaghi, èngghi, Pak. Syafaat Rasul bânnya' bârnana. Mandhâr ollè syafaat. Sèttong maburung maso' naraka. Allahumma, jhâ' maso' naraka èpaburung, jhâ' syafaat. Sè nomer duwâ' ngangkès ommatta. Ommatta èangkès sè ampon cokop abit èsèksa. Ya Rasulullah, salamun, èpèt, èpèt, wa' bânnya'. Ya Rafi'al Nè' binè' arowa. Èntarèn. Bânnya' sè pèt-nyelpèt è kutang arowa, lho. Adfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Jhârâng la abit bâdâ è naraka pas èangkès, èangka' barokana syafaat. Potthon sè èobbhâr apoy bân mardhâ, laju èpinda dâ' ka sowarghâ. Arèya orèng mon bânnya' maca, lho, Bib, kennèng aèng, Bib. Ayo, neggu' butol, jabrak, ya. Potthon sè èobbhâr apoy bi' mardhâ, laju èpinda dâ' ka sowarghâ, nèka buktèna Rasul abhilâ. Dâ' ka sè jellas, ommat èako, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Torè, Bu. Siapaghi obângnga, Bu, kaangghuy masjid. Ya Adfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Sè nomer tello', syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tello' menghapus buku amalla, catetan amal jhubâ' neng dhunnya. Catetan amal sè jhubâ' èhapus. Lembaran celleng bâceng bâuna, èsalèn bersè potè robâna. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Bârna sè laèn dhâri syafa'at khusus ahli sowarghâ sè nè'mat. La bâdâ sowarghâ ya ghi' ollè syafa'at. Mon ghellâ' rowa orèng sè ècabbhur ka naraka burung. Bâdâ orèng sè pon ècabbhur abit èentas. Bâdâ polè catetanna amalla jhubâ', celleng, bâceng, èhapos, potè, bersè. Anèka sè bâdâ è sowarghâ ghi' ollè syafa'at. Marghâ rèng bânnya' maca sholawat, mandhâr tarèma. Amin. Terrossaghi, Bib Mahdi, sholawat jiyâ jhâ' sen-busen, Bib. Mè' tamba aman. Insyaallah. Yallè pangghunân lebbi maningkat, ollè derajat sè lebbi pangkat. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Èstona bânnya' mongghu bârnana, bulâ ta' kongang sè anotora. Bab syafa'at nèka bânnya'. Mèkadâ' tobât lebbi otama, torè mabhâghus amal nèko syaratta. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Serta. Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Sekali lagi. Mon pajhât terro ollè syafa'at, ayo pabânnya' maca sholawat. Pong-pong ghi' odi', pong-pong ghi' sempat. Sè tellat kasta paghi' akhèrat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Terakhir. Ya rafi'as sya'ni wad daraji. Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mandhâr manfaat. Mènta sapora, èngghi. Akhiran du'a. Apa can sè budi, jhâ' bulâ ghi, kemma tèngghina rowa. Heeh, Kè Muhib la ta' pidato, Kodhu du'a. Iyâ, mesthèna pidato Kè Mukhib. Apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Beb, tampung. Ya Allah, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Parèng onèng, sè molja Habib Saggaf bin Muhammad As-Saggaf, Tampong, sè biyasana abângonan masjid è Jengkang man ka'dimman, pas mangkèn dhâddhi ka'ènto pulang ka rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ca-kanca mon tadâ' uzur, dâteng janazah èngghi, dhung-kadhung sampèyan nèka èberri' lambang akanca pan-bârâmpan Habib, dhi'-dhibi' Habib, Habib Umar, dâri Bângèl ghi' malem Jum'ah rowa la marè ka kanto. Habib Umar Al-Hasni bâdâ'aghi jam'iyah sholawat, lastarè. Habib Mahdi, Habib polè sholawatan. Sampèyan lè' lambangèn Habib, nèka bâdâ Habib wafat, lagghu' noro' janazah. Insyaallah panjhennengngan èako bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du'a èatorraghi dâ' ka sè molja Agus Mukhib, dâri dân kaulâ korang lebbina mènta sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.